husiar. Tini Tipra, tini Tiprasani rally no swpainai 5 bosorni leader husiar. Husiar, husiar. Tini rally no swpainai 5 bosorni leader husiar. Husiar, husiar. Yake mare nai. Mare nai, mare. Yake chora chora nai. Yake chora chora nai. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra, Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha ke. Phan nangkhe phan rina, thwi nangkhe thwi rina, Greater Tipraland swnamnai. Phan nangkhe phan rina, thwi nangkhe thwi rina, Greater Tipraland swnamnai. Tini ni rally no kasonai ei batpar leader husiar. Tini ni rally no kasonai ei dalal leader husiar. Ang purbe khe Upojati Ganamukti Porishad, Marxbadi Communist Party, torop ni siya. Nini loge phainai le sbo? Ani loge joto chini para ni joto no phai ha, bai khe tini o phai maya. Je ani loge tongnai rok ani takhuk khu joto satwi, ang to Arauria para ni ekjon bura se. Joto no phai phai tongo. Khe nwng tabuk je party o tabuk le nwng ma podo tong? Swkango khe ang Upojati Ganamukti Porishad ni Onchol Committee ni member o tongo. Tipra Thamni Committee bo sompadok o tongdi ha. Acha, bwsa family, bwsa voter tini nini loge phainai joining o? Voter le pale phaiya, voter to bai tak bangma se chingla. Tini o khe Tipra Motha ni banner o. Tipra ni banner o phaima ortho wngkha. Eto bosor chwng jokhon Indian independent maya Tripura rajyo o, first o 30 bosor Congress sason khe ha chwngno. Congress sason khe phukhe chini saka o nini wa kongha tengsa ba permit na ha, tei rokom mone sama phoro ha khe Congress rok forester rok juru julum, wngmaya phukhe chini Communist Party khe thangwi. Ja, abo khede khede ni 77 Ingraji khe jokhon 56 ta samla khe CPM rok. Yar phung jike CPM no Congress no khuye CPM no tanglai thangwi. Sen mani Riya. Samung khe Soilom pha para khe Uriya sora.